Oke guys, jadi kali ini gue mau unboxing knalpot dari Key Egg House. Lumayan guys, universal muffler. Oke, langsung kita unboxing ya. Kita buka. Susah guys, kita unboxing. Pengiriman dari ininya sih cepet guys. Gue mesen hari Jumat, nyampe hari Sabtu sore. Ya lumayan cepet lah dari estimasi. Dan gue baru sempet unboxing sekarang guys, hari Minggu, karena kemarin gue masih kerja hari Sabtu. Dan maaf banget nih karena udah jarang upload di YouTube. Ya maklum lah guys, sekarang baru ada waktu sih, senggang lagi. Ini dalamnya guys. Oh iya, gue beli knalpot yang ini buat motor yang ini ya guys, bukan buat yang 2,5. Buat motor yang ini guys. Kalau yang 2,5 gue masih pakai SC yang itu. Ya nanti kalau ada rezeki lebih ganti lagi. Nah, ini leherannya full system. Ini knalpotnya, gue beli knalpot Scorpion ya guys. Ya menurut info sih, kalau gue cari tahu katanya suaranya ngebas adem gitu katanya kalau Scorpion. Oke deh, kita buka. Langsung sobek aja guys. Guys, nah ini knalpotnya guys. Ini knalpotnya guys. Ada 3 jendolan gitu guys. Scorpion, lumayan lah ya guys. Oke, ini knalpotnya. Kemudian ini leherannya juga stainless guys. Gue belinya stainless. Tadinya gue mau yang titanium, cuma ya pengen nyoba dulu yang stainless. Kalau misalnya bagus baru, soalnya juga gue pakai ini cuma buat iseng aja sih, ganti knalpot. Ntar kalau gue bosen ganti standar lagi guys. Stainless. Oke guys, jadi kalau udah disambung bentuknya kayak gini ya guys. Tuh. Kalau udah disambung ya sekilas seperti ini guys. Tuh, kalau udah disambung buat dia. Oke, nanti kalau udah selesai gue pasang leherannya, gue videoin lagi ya guys. Ntar kita tinggal cek sound. Oke. Ya oke guys, jadi ini gue udah selesai masang knalpotnya. Maaf guys, tadi gue udah ngerekam, nggak taunya memorinya error gitu, tiba-tiba ngeblank, nggak taunya nggak ke record. Maaf ya guys. Jadi ya sekilas kayak gini guys. Tuh. Stainless. Oh ya, terus yang ini itu buat baut sensor O2 nya. Gue tadi mau nyoba nggak masang, pas gue pakai di jalan meledak-meledak. Terus akhirnya gue coba pasang kayak gini, jadi normal lagi. Jadi kalau mau nyopot
knalpot nih ganti full system harus dipasang ya guys, jangan sampai dilepas, nanti motor kalian suka nggak enak, meledak-meledak. Tampilannya seperti ini guys, tuh kelihatannya ya kayak gini lah, lumayan. Kita dengerin suaranya. Jadi kayak gitu guys suaranya buat knalpot Scorpion di CBR 150R facelift. Ya, sekian dulu ya guys, kurangnya mohon maaf lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.